50 mega koma saman í stað 20 þegar slaka verður á sóttvarnar aðgerðum frá og með mánudegi. Heilbrigðisráðherra segir til skoðunar að hætta að skima ferðamenn með bólusetningavottorð svo unnt sé að anna öðrum skimunum. Ný MeToo-bylgja er risin aðgerðasinnar telja fjölda þeirra kvenna sem hefur greint frá kynferðisofbeldi síðustu daga til marks hversu alvarlegur vandinn er. En fjölgar koronaveiru smitum á Indlandi þar sem 400.000 COVID-19 smit voru staðfest í gær. Rauði krossinn á Íslandi skorar á stjórnvöld hér á landi að koma til hjálpar. Landeigendur eru farnir að undirbúa mikla uppbyggingu við gosstöðvarnar á Reykjanesskaga. Gert er ráð fyrir eldgosi í Geldingadölum verði einn fjölfarnasti ferðamannastaður landsins. Mikið annríki er hjá bændum þessar vikurnar því sauðburður er hafinn víðast hvar á landinu. Sumir bændur segja þetta skemmtilegasta tíma ársins í búskapnum. Gott kvöld, 50 mega koma saman í stað 20 frá með mánudegi. Þá mega sundlaugar og líkamsræktarstöðvar taka móti fleiri gestum eða alltaf 75% af leyfilegum hámarksfjölda. Heilbrigðisráðherra tilkynnti tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum á fundi ríkisstjórnarinnar í morgun. Tilslakanir sem taka gildi núna strax á mánudaginn, þannig að það var tilefni til þess að kynna hér afléttingar. Vegna þess að okkur hefur gengið vel bæði með faraldurinn hér innanlands og ekki síður auðvitað mikill gangur í bólusetningum sem ég held að allir átti sig á að hafa gengið mjög vel sérstaklega núna í þessari viku. Alls hafa 47% verið bólusett að minnstakosti að hálfu leyti. Á mánudag verður samkomubann rýmkað úr 20 í 50 manns. Þá verður leyfilegur gestafjöldi í sundlaugum og líkamsræktarstöðum rýmkaður úr 50% af skráðu leyfilegu hámarki í 75%. Að hámarki mega vera 50 manns í hverju rými og líkamsræktarstöðum. Þá mega 75 verið hverju hólfi í íþróttum og sviðslistum í stað 50 áður. Hámarsfjöldi sitjandi gesta og viðburðum er rýmkaður og verður 150 í stað 100. Hámarsfjöldi í verslunum verður 200 í stað 100. Veitingastaðir mega vera opnir til klukkan 10 á kvöldin í stað 9 áður. Tveggjametrareglan verður áfram í gildi og grímuskylda óbreytt. Þessar aðgerðir gilda í hálfan mánuð. Fjöldi þeirra sýna sem undar að greina á sólarhingar að ná hámarki því ferðamenn streyma til landsins. Við höfum nokkur úrræði í því, við getum til dæmis höfum geta bætt við greiningargetuna á Akureyri, við sjáum möguleika með aukinni mönnun og auka greiningargetuna hér á Landspítala, þannig að það eru ýmsar leiðir til skoðunar og svo hefur líka það verið til umræðu að hætta að gera ráð fyrir einni sýnatöku hjá þeim sem eru að koma hérna með bólusetningavottorð en þeim fer mjög fjölgandi bara hreinlega milli vikna. Ný MeToo-bylgja er risin og hún er frábrugðin þeirri fyrir. Aðgerðarsinnar segja að sá fjöldi kvenna sem hefur greint frá kynferðisofbeldi síðustu daga sýni hversu alvarlegur vandinn sé. Tími sé kominn til þess að afnema skrímslavæðinguna sem hefur fylgt umræðu ofbeldi. Samfélagsmiðlar loga. Fjöldi kvenna hefur sagt þar frá kynferðisofbeldi sem þær hafa verið beittar. Þetta kemur í kjölfar máls fjölmiðlamannsins Sölva Tryggvasonar á viðbragði við því, en hann hefur verið kærður fyrir líkamsárás og kynferðislegt ofbeldi gegn konum. Þetta er frábrugðið MeToo-bylgjunni sem hófst 2017. Þá sögðu konur yfirleitt nafnlaust frá reynslu sinni og gjarnan í hópum, en núna koma þær fram undir nafni á sínum eigin samfélagsmiðlasíðum. Og ég held að sé ofboðslega erfitt að stíga frá og segja frá svona reynslu undir nafni. En það kannski sýnir okkur bara hversu alvarleg staðan er að konur upplifa að þær vilji eða þurfi að gera þetta. Ég held að konur séu allavega núna bara komnar eiginlega með nóg af því að þurfa að rífa upp svona vond tráma sem þær hafa upplifað til að fá fólk til að trúa þeim. Undanfarið hafa fjölmargir karlar stigið fram til stuðningskonunum. Og mér finnst ég vera að sjá kannski meira að þeir séu axla ábyrgð. Að kallar eru að stíga fram og ég raunin að taka einhvers konar ábyrgð á gjörðum sínum og hegðun sem að er kannski frábrugðið því sem að var hérna í MeToo fyrir nokkrum árum síðan þar sem að þetta voru eingöngu frásagnir kvenna. Þorsteinn segir eitt af því sem einkenni umræðuna núna sé að gerendur ofbeldis geti verið alls konar. Þeir eru ekki bara skrýmsli þó að þeir gerir hluti sem að við í rauninni viljum bara eigna skrýmslum.
En þetta eru líka góðir menn, þetta eru líka feður, þetta eru vinir okkar, þetta eru fjölskyldumenn, þetta eru frægir og þekktir menn, þetta eru alls konar menn sem að geta beitt ofbeldi og það kann vel að vera að sumir af þeim mönnum sem eru á bakvið þær sögur sem að konur núna lýsa séum ekki meðvitaðir það að þeir hafa beitt ofbeldi. En það breytir því hins vegar ekki að við þurfum að taka ábyrgð á þessu. Tæplega 4000 létust af völdum COVID-19 á Indlandi í gær samkvæmt tölum yfirvalda fleiri en nokkru sinni á einum sólarhring. Talið líklegt að dauðsföllin séu í raun mun fleiri. Rauði krossinn á Íslandi skorar á stjórnvöld að koma til hjálpar. Kórónuveirufaraldurinn geisar stjórnlaust á Indlandi. Rúmlega 414.000 greindust með smit í gær sem metfjöldi og tæplega 4000 létust af völdum COVID-19. Mikil skortur á sjúkrarúmum, öndunarvélum og bóluefni og líkbrennslustofur og kirkjugarðar yfirfullir. What is happening in India should raise alarm bells for all of us. The pandemic is far from over. Indverjum hefur undanfarnar vikur borist aðstoð víða að. Í dag sendu Bretar þeim til að mynda 1000 öndunarvélar. And also we're sending what are in effect 3 oxygen factories which produce 500 liters of oxygen a minute, which in effect will mean a whole ward can be serviced with each particular mini factory that we're sending over today. Rauði krossinn á Íslandi skorar á stjórnvöld hér á landa að koma indverjum til hjálpar en það hefur verið til skoðunar hjá utanríkisráðuneytinu og heilbrigðisráðuneytinu. Auðvitað erum við lítið land í stóra samhenginu en já, okkur gengur vel. Við erum hérna stöndum vel og þetta eru auðvitað ekki alltaf spurningum kannski stærð eða hver sendir mestu hjálpina. Það að hérna margt smátt gerir eitt stórt. Og við sjáum það sum lönd að senda einhverja tugi eða hundruði hérna öndunarvéla eða hvað það og þetta tínist allt saman. Gunnlaugur vonar að stjórnvöld í ríkjum sem hefur gengið vel í baráttunum við faraldurinn leggi nú aukna áherslu á að hjálpa öðrum verstöddum. Við verðum að átta okkur á því við verðum auðvitað að glíma við þessa veiru alveg þangað til að þetta komið á betri stað allstaðar. Því að fyrr erum ekki laus úr krumlu veirunar. Meiri háttar uppbygging fyrir huguð við gosstöðvarnar í Geldingadölum. Landeigendur búa sig undir markvissa uppbyggingu ferðaþjónustu samhliða tilslökunum á ferðalögum til landsins. Á sama tíma sína fjárfestar jörðinni mikinn áhuga. Nýverið skilaði starfshópur uppbyggingu eldgosasvæðisins í Geldingadölum minnisblaði til ferðamálaráðherra þar sem segir að eldgosið komi til með að verða einn fjölfarnasti áfangastaða landsins, ef ekki sá fjölfarnasti. Lýst er vilja landeigenda til að byggja upp ferðaþjónustu og undirbúningur þegar í gangi. Hafa þeir áform að útbúa og reka bíla og rútustæði þar sem gjaldtaka verður og byggja upp þjónustukjarna við Suðurstrandaveg með sölu veitinga og varnings. Ferðaþjónustu fyrirtæki býði í röðum eftir að fá aðgang að gosstöðvunum og ætla landeigendur að semja við þyrlu fyrirtæki lendingaleyfi og aðra aðila sem vilja bjóða upp á ökuferðir upp að gosstöðvunum. Til þess þarf að leggja vegi. Og það á ábyrgð og kostnað landeigenda. Almenningur geti áfram gengið á gosstöðunum án endurgjalds, þótt vissulega þurfi að greiða fyrir bílastæðin. Lagt til að framkvæmdasjóður ferðamannastaða standi undir kostnaði við lagningu göngustíga að gosstöðunum. Innviðir verða einnig styrktir, verið að styrkja fjarskiptasamband og koma rafmagni á svæðið. Það nýttist bæði fyrir þjónustukjarnan og til að efla eftirlit á göngustígum, en þar stendur til að koma upp öryggismyndavélum og gasmælum. Þá hafa einnig borist fréttir að því að barist sem jörðin á hraun og eftir því sem fréttastofa kemst næst hafa vongóður fjárfestar augast á jörðinni vegna nýtilkomins tækifæris í ferðaþjónustu. Kynnisverðir, eitt stærsta ferðaþjónustu fyrirtæki landsins, hefur verið nefnt á meðal þeirra sem lagt hafa fram tilboði í jörðina. Björn Ragnarsson, framkvæmdastjóri kynnisverða, segir í samtali við fréttastofa fyrirtækið hafi ekki lagt fram formlegt tilboði í jörðina. Fyrirtækið sé hins vegar áhugasamt samstarf við landeigendur. En það vel í stakk búið til að sinna ferðaþjónustu utan alfaraleiða eins og við eldgosið í Geldingadölum. Ekki náðust í talsmann landeigandi í dag. Breski íhaldsflokkurinn virðist hafa styrkt stöðu sína verulega í kosningum á Bretlandi í gær. Mikil spenna í Skotlandi en skoski þjóðarflokkurinn gæti unnið hreinan meiri hluta á þinginu í Edinborg. Bretar kusu til þings í Skotlandi og Wales í gær ásamt því að kjósa sér nýjar bæjar og sveitarstjórnir. Endanleg úrslit liggja ekki fyrir en fyrstu tölur benda til þess að staða breska íhaldsflokksins styrkist verulega. Flokkurinn hafði til að mynda betur í baráttum þingsæti í Hartlepool á norðaustur Englandi í fyrsta skipti síðan 1974.
I think that what's happened now is they can see we did get Brexit done. And to a certain extent, they can see that we delivered on that. And I think what people want us to do now is to get on with delivering on everything else. Skoski þjóðaflokkurinn SNP bætir við sig fylgi samkvæmt fyrstu tölum og gæti enn unnið hreinan meiri hluta sæta á þinginu í Edinborg eins og skoðanakannanir höfðu sýnt. Leiðtogar flokksins hafa lýst yfir að þau vilja efna til nýrrar þjóðaratkvæðagreiðslu um sjálfstæði Skotlands. I'm feeling extremely happy and extremely confident that we are on track in the SNP for a fourth consecutive election victory and to have the ability to form a government again. Sjálfstæði var mörgum skotum ofarlega í huga þegar þeir greiddu atkvæði. Aðrir lögðu hins vegar meiri áherslu á faraldurinn og afleiðingar hans. I can't imagine anybody that is taking priority over a referendum at the moment. We're trying to get over this pandemic. We'd love as Scotland to go down that sort of route the Scandinavians have went down. Leaving Britain and joining the EU will get a lot more of a say as an individual country. We haven't got any money and we can't survive on our own. And the people that are in power at the moment can't handle it. We don't want to focus on independence now. We need to come out of this pandemic. We need Scotland to recover. Og frá skoskri í íslenska pólitík, landsfundur Vinstri grætna hófst nú síðdegis með ávarpi formannsins Katrínar Jakobsdóttur. Vegna samkomu takmarkana fer fundurinn fram í gegnum fjarskiptabúnað og honum streymt frá Reykjavík Hilton Nordica. Og þar okkar maður, Magnús Geir Eyjálsson, fréttamaður. Magnús Geir, hvað ber helst til tíðinda á fundurinn? Ja, alla jafna eru landsfundir í aðdraganda kosninga, svona mikli stemningsfundir, en það svona frekar hófleg stemming hér í dag vegna aðstæðna. Venjusangvæmt hófst landsfundur á ávarpi formanns, ávarp sem svona bar keima því að það eru kosningar nánd. Það var farið við það sem búið að gera á kjörtímabilinu og það sem á að gera á því næsta. Hún þetta hjá mér formaðurinn, Katrín Jakobsdóttir. Katrín, já, hver vera ykkar skilaboð þegar þið gangið til kosninga í haust? Já, nú ætlum við að kynna okkar kosningaáherslur einmitt á framhaldslandsfundi í ágúst, þannig að nú verður tíminn nýttur þangað til og við ætlum að vera á staðnum þá en ekki á fjarfundi. En stóra verkefnið þetta sem blasir við og það munu okkar áherslur snúast, það hvernig við ætlum að byggja upp á loknum heimsfaraldri og þar leggjum við auðvitað mjög mikla áherslu á að sú uppbygging verði græn og hún stuðlar okkar loftslagsmarkmiðum að við sköpum ný og fjölbreytt störf og tryggjum það að ójöfnuður muni ekki aukast í þessum heimsfaraldri þannig að allar okkar aðgerðir skili góðu samfélagi fyrir okkur öll. Telur þú að þeir flokkar sem nú situr í ríkisstjórn séu best til þess fallnir að ljúka því verkefni? Já, við munum alveg örugglega ljúka því verkefni á þessu kjörtímabili en síðan verður þetta næsta ríkisstjórn bara ráðast af því sem kemur upp úr kjörkössunum. Við gengum óbundin til kosninga síðast, meðal annars vegna þess hvað erfitt reyndist að mynda ríkisstjórn 2016 og vegna mikilla yfirlýsinga fyrirfram og ég vænti þess að við gerum það aftur nú. En nú var þetta stjórnarsamstarf fyrstu kostur? Já, ef þessi flokkar hljóta meirihluta þá munum við eðlimál samkvæmt að sjálfsögðu ræða um möguleika á framhaldi en fyrir okkur í Vinstri-hreyfingunni grænu framboði þá munum það alltaf vera málefnin sem ráða för og hvort að við metum það að málefnalegur árangur sé ásættanlegur. Takk fyrir það Katrín. Landsfundurinn heldur hér áfram fram á kvöld og heldur áfram á morgun. En við segjum þetta gott af landsfundi Vinstri grænna. Takk fyrir það Magnús Geir og Katrín. Og ég ætlum að segja ykkur frá því að 16 liðsmenn í slökkviliði Borgarbyggðar ganga bakvaktur helgina í varúðarskyni vegna hættu á gróðureldum. Þeir sem leggja lið sína í sumarbústa og skógríkum svæðum á Vesturlandi fá viðvörun þurrkana í textaskilaboðum. Þau berast þeim sem að fara í Skorradal, Húsafell, Munaðanes og í átt að Snæfellsnesi. Fólk beðið að vera ekki með eld nálægt gróðri, hvort sem það eldstæði eða grill. Þá gæti neistar hrokki af slípirokkum og fólk beðið að nota þá ekki. Báti hefur verið komið fyrir á Skorradalsvatni sem hægt verður að nota þurfi að fólk að flýja í skyndi. Fjármálaráðherra vísa því á bug að ný samþykktar breytingar og lögum skattrannsóknir grafið undan sjálfstæði skattrannsóknastjóra. Þvert á móti séu þær til þess að einfalda og bæta málsmeðferð. Með lögunum sem tóku gildi í apríl var embætti skattrannsóknastjóra fellt undir ríkisskattstjóra. Lögunum ætlað að bregðast við dómum Mannréttindadómstóls Evrópu gegn íslenska ríkinu, þar sem ríkið var í nokkrum málum dæmt fyrir að refsa tvisvar fyrir sama skattalagabrotið. Þá stefnt að því að stytta málsmeðferðartíma og ná fram hagræði í ríkisrekstri. Allt þetta gert til þess að koma í veg fyrir að fólk þurfi að sæta tvöfaldri refsingu. Við viljum auka skilvirkni, skerpa línur og það finnst mér að hafa tekist vel.
Indriði H. Þorláksson, fyrirverandi ríkisskattstjóri, segir breytinguna veikja embætti skattrannsóknarstjóra. Hlutverk þess sé nú óljóst. Í umsögn skattrannsóknarstjóra við frumvarpið kom svo fram að brýnt væri að tryggja sjálfstæði starfseminar betur en lagt hafi verið upp með í frumvarpinu. Ég vísa þessu algjörlega á bug. Málið eigi sér langan aðdraganda og hafi verið skoðað vel í þremur nefndum. Þá hafi tveir fyrrum skattrannsóknarstjórar komið fyrir þingið og lýst yfir stuðningi við frumvarpið. Umsagnir það hafi langt í frá allar verið neikvæðar. Ég vísa í allar jákvæðu umsagnirnar. Það var margar mjög jákvæðar, sterkar umsagnir í þessu ferli og í frumvarpinu sjálfu gerð grein fyrir öllum aðdraganda þessa máls og með sannfærandi hætti sýnt fram á að þessi breyting muni vera til þess að styrkja þennan málaflokk og það ætlunin með þessu máli. Kínverjar losa meira af gróðurhúsalofttegundum en allar aðrar þróaðar þjóðir samanlagt. Losun þeirra hefur þrefaldast á þremur áratugum. Samkvæmt nýri úttekt bar Kína ábyrgð á 27% losunar mannkyns á gróðurhúsalofttegundum árið 2019, Bandaríkin 11%, Indland 6,6% og Evrópusambandi 6,4%. Bandaríkin menga þó en langmest miðað við höfðatölu. Bandarísk og kínversk stjórnvöld skrifuð í síðasta mánuð undir sameiginlega yfirlýsingu aðgerðir sem að draga að því að draga á hlýnun jarðar. Án samstarfsríkjana talið ómögulegt að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins sem skrifaður var undir árið 2015. Falsfréttir og upplýsingaóreiða vaxandi vandamálum heim allan. Franska fréttastöðin France Info reynir að sporna gegn þessu með skipulegri fræðslu til almennings. Satt eða logið á dagskrá í hverri viku. Í þættinum boðið upp á fræðslu í því hvernig hægt sé að greina á milli falsfrétta og raunverulegra frétta. Nýlega var einn þátturinn tilengaður framhaldsskólanum. Af því tilefni rætti ritstjóri þáttana við nemendur í einum framhaldsskóla. Eitt af því sem bar á góma var malaríulyfið hydroxychloroquine. Tíma var því haldið fram að það virkaði vel gegn COVID-19. Það gerðu til dæmis fyrirverandi Bandaríkjaforseti og forseti Brasilíu. Síðar birti læknatímariti Lancet niðurstöður rannsóknar sem leiddi í ljós að það geti valdið hjartaáfalli og aukið líkur á dauða. En engu síður hefur franski prófessorinn Didier Raoult haldið áfram að mæra lyfið. Vrai consensus scientifique pour dire que ce remède ne marche pas, mais si vous regardez sur internet encore aujourd'hui, c'est absolument dingue, Raoult est devenu une icône. Nokkrir nemendur höfðu heyrt af því að COVID-19 væri ekkert alvarlegra en hver önnur flensa. Ça sur internet, tu vas essayer de vérifier comment tu vas si tu veux te faire ta propre opinion. Les sites souvent pour être sûr, je vais sur des sites gouvernementaux, sur l'OMS par exemple ou des choses comme ça. Les chiffres que c'est faux totalement, que c'est pas si grave que ça, que on fait grossir les chiffres juste pour faire peur aux gens et de les faire rester. Og það var fleira sem var til umræðu en faraldurinn. Où il y avait une odeur bizarre à Paris. Ah oui, je me rappelle de ça. Bah du coup, c'était ça. Et vous avez entendu que ça c'était parce que le diable arrivait. Oui. Il était jaune dehors et du coup, beaucoup de gens parlaient de fin du monde, d'apocalypse, etc. Alors c'était juste un gaz qui circulait dans l'air. Suðburður hafinn víðast hvar á landinu mikið andríki hjá bændum. Það er afar misjaft hvað bændur vilja að suðburður byrji snemma. Það ákveða þeir strax á fengitímanum í desember. Á meðan ærnar eru rétt að byrja að bera hjá sumum eru aðrir að taka móti síðustu lömbunum. Þó að suðburði fylgi mikil vinna og lítill svefn segja margir bændur að þetta sé skemmtilegasti tími ársins í búskapnum. Og Ágúst Ólafsson í fjárhúsunum á Svertingsstöðum 2 í Eyjafirði. Ágúst, hvernig gengur hjá bændunum þarna? Sveðburi gengur vel hjá bændunum hér á Svertingsstöðum og honum reyndar létt að ljúka og það hansi líflegt hér í fjárhúsunum. Hákon, af hverju veljið þið að hafa sveðburi svona snemma? Það nú aðlega til að geta verið búinn í sveðburi þegar svona almenn vorverk byrja og hérna. Og til þess að fækka andvökunóttum, þá samstillum við allar einnar. Þannig að og það er hægt að stilla þetta bara eins og ykkur sýnist eða eitthvað? Já, það er bara hægt að stilla þetta með hormónum hvenær þeir eiga að beiða. Og margar andvökunætur segiru, þær eru búnar að vera hans sem margar og það er mikið vaka. Já, það er töluvert vaka. Maður vill alltaf vera yfir þeim en við höfum góða hjálp. Við höfum tengdaforeldrana og mákonu mína og svo börnin. Þannig að
þetta nú samt bara skemmtilegt sko. Þó þetta sé þá maður sé vera fá pínu baug undir augun og svoleiðis. Þá þetta skemmtilegt. Já. Þá kom mér skilt að þú tæki nætvaktina mikið. Já, ég tek það að mér. Já. Það rólegt og gott að vera á næturnar. En hér bera allar kindur inni, það misjafnt líka. Já, já, það mjög misjafnt. Þetta aðallega eftir svæðum á landinu, held ég, sko. Það margir bændur láta bera úti, sérstaklega, held ég, á Suðurlandi og Skagafjörnum. En hérna á Norðausturlandinu, þá erum enn kannski meira með þetta inni út að snjóa, geta verið alls konar veður og snjór og leiðindi. En hefur gengið vel? Já, það hefur gengið bara mjög vel. Við erum með heimagangirna núna, en vonandi við fáum móður fyrir hann þegar líður á. Ég sé að þú ert að hjálpa greiðinu að drekka. Já, þeir eru nú fljótir að læra. Mm. Og svo reyndar þetta aðalega krakkarnir sem gera þetta, þeim finnst þetta svo skemmtilegt. Já. Takk fyrir það, þetta er skemmtilegt segja bændurnir og fóðið þurfa að vaka mikið, en hérna, við segjum þetta gott hérna úr Eyjafirðinum og vonum að sjálfsögðu þetta gangi vel áfram. Já, það gerum við og við skulum sjá hvernig við erum á menn og máli syngja. Við sitjum enn först í sama veðurlaginu og ekki að sjá annað en að sú staða verði á næstu dögum, þar að segja svöl norðanátt með éljum norðaustan til en björtu sunnan og vestanans. Hins vegar hefur aðeins blotnað í skúrum eða éljum á Suðurlandi og einnig gæti fallið úrkoma á suðvestur hotninni í kvöld og fram á nótt. Líklega dugar það skammt til þess að draga úr hættu á gróður eldum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Staðan í fallbaráttu úrvalsdeildar karla í körfubolta ákaflega snúin og margslungin. Fjögur lið geta endað jöfn með 16 stig en eitt er að fellur og eitt kemst í úrslitakeppnina. Landsliðsfólk okkar í fótbolta var í eldlínni með liðum sínum vítt og breitt Evrópu. Og Phil Mickelson ekki dauður úr öllum æðum. Hann lék langbest á fyrsta hring PGA móts í Bandaríkjunum í gærkvöldi. Helstu fréttir kvöldsins 50 mega koma saman í stað 20 þegar slakað verður á sóttvarnaraðgerðum frá með Monday. Heilbrigðisráðherra segir til skoðunar að hætta að skima ferðamenn með bólusetningavottorð svo unnt sé að anna öðrum skimunum. Ný MeToo-bylgja risin aðgerðarsinnar telja fjölda þeirra kvenna sem hefur greint frá kynferðisofbeldi síðustu daga til marks hversu alvarlegu vandinn er. En fjölgar koronaveiru smittum á Indlandi þar sem 400.000 COVID-smitt voru staðfest í gær. Rauði krossinn á Íslandi skorar á stjórnvöld hér að koma til hjálpar. Landeigendur eru farnir að undirbúa mikla uppbyggingu við gosstöðvarnar á Reykjanesskaga. Gert er ráð fyrir að eldgosið í Geldingadölum verði einn fjölfarnasti ferðamannastaður landsins. Mikið anríki er hjá bændum þessar vikurnar því sauðburður er hafinn víðast hvar á landinu. Sumi bændur segja þetta skemmtilegasta tíma ársins í búskapnum. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og það er föstudag, þannig að það er engar fréttir í sjónvarpinu, það er bara útvarpið og vefurinn að sjálfsögðu sem er opinn allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV-appið þar sem að sjáum á dagskrá okkar lesa og heyra og horfa. En þessum fréttatíma er lokið og njótið helgarinnar og verið þið sæl.